Salom ras mejuah-juah man bandu kerina ngawan perpulungen, i ja pe kam ringan, tentuna arapen ras totonta kita tetap lit i bas sehat ras mejuah-juah. Jumpa ka kita mulihi i bas pekan kebaktian keluarga wari si peduaken, ope denga si benaken, mari ras kita mindo gegeh lebe man Tuhan, ertoto kita. Bapa si Surga, bujur Tuhan, i bas kekelengenndu si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda, tetap kami semangat lako ngikuti pekan kebaktian keluarga wari si peduaken. Mindo kami, Bapa, gelahna kuasa KesahNdu si Badia si ngajari kami guna kami ngasup ngangkai kerna kataNdu enda. Ngerana Kam Tuhan, sebab reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas pekan kebaktian keluarga wari si peduaken enda, ibuat i bas 1 Korinti 7 ayat 12 seh 14, 1 Korinti 7 ayat 12 seh 14, bagenda nina, "Man kalak si deban kukataken enda labo kata Tuhan, tapi katangku, adi lit sekalak perbulangen si enggo Kristen, ndeharana la erkiniteken man Tuhan, tapi ndeharana e nggit tetap nggeluh ras ia, ola iulihkenna ndeharana e. Bage pe adi lit sekalak ndehara si enggo Kristen, perbulangenna la erkiniteken man Tuhan, tapi perbulangenna e nggit tetap nggeluh ras ia, ola ipindona mulih man perbulangenna e. Sabap perbulangen si langa Kristen e enggo ikhususken arah persadanna ras ndeharana si enggo Kristen e, gelah ia pe jadi sikerajangen Dibata. Bage pe ndehara si langa Kristen enggo ikhususken arah persadanna ras perbulangenna si enggo Kristen, gelah ia pe jadi sikerajangen Dibata. Adi la bage, anak-anakndu tentu la banci ndeher ras Dibata, sedangken genduari anak-anakndu e enggo jadi sikerajangen Dibata." Tema si seh man banta i bas pekan kebaktian keluargata wari si peduaken enda, jabu sikerajangen Dibata kap, jabu sikerajangen Dibata kap. Perpulungen kekelengen Tuhan, sisadari ntah lang, melala kal perjabun lanai nuduhken jabu si erkiniteken. Bicara ipasu-pasu ndube i bas menaken perjabun e, pemasu-masun e megati kal terjeng gelah enggo ipasu-pasu saja. Tapi janji si enggo ipadanken tupung pemasu-masun e lanai inget, ntah pe igelem. E maka lit genduari jabu e desken kuburen, mate erkiteken keegoisen, kesibuken seh maka lanai lit waktu man perbulangen, ndehara ras anak-anak. Janah banci saja erkiteken duit ras kebayaken erbansa lanai lit waktu guna membangun jabu erpalasken kekelengen. E maka la sitik jabu si enggo mbergeh erkiteken lanai lit i je kekelengen. Lanai sirgan tapi kurang mediate sada ras debanna. E maka jadi me kecurigaan ras perubaten, erkedungenna turah sura-sura guna lanai jaga kesetian i bas jabu. Arah bahan pekan kebaktian keluarga si peduaken enda, kuga banci jadi jabu sikerajangen Dibata. Perpulungen kekelengen Tuhan, kota Korinti e me kota pelabuhen, si paksa si e, e me Paulus melayani i bas kota Korinti. I ja ingan e cukup meriah, janah kota enda pe sebagai pusat pemerintahan Romawi i propinsi Akaya, ras sekaligus i je kota perdagangan. Jelmana pe cukup heterogen, baik dari segi suku ras budaya ras agama. Erkiteken i je banci saling mempengaruhi, janah i je pe lit biak keterbukaan cukup mbelin kota enda. Ulihna maka percampuren kebudayaan ras kiniteken pe cukup teridah. E maka latar belakang engkai maka surat Korinti enda itulis e me erkiteken litna persoalen i bas perpulungen e. Persoalen si mbelinna terjadi i bas perpulungen Korinti e me litna erpihak-pihak ntah pe lit i je perpecahan, janah nterem ka kalak si lanai setia i bas jabuna alu nggeluh erlua-lua. Paulus ngerana kerna geluh badia ntah pe kekudusen selaku kalak anak-anak Dibata si enggo ipilih harus lit lainna bedan ras kalak si deban alu tetap njaga kebadian geluhna. Kegeluhen badi e teridah i bas tengah-tengah jabu, hubungen suami istri labo ipalasi alu hawa napsu duniawi, tapi cinta kasih labo lit biak menguasai, la lit i je tertekan sifatna, tapi ngasup saling berbagi ras saling menerima i bas kekurangan ras kelebihen pasanganna. Ndehara ras perbulangen harus meteh tanggung jawab ras kewajibenna pekepar, ras la banci lit penolaken tah pe penindasen, bage pe pemaksaan. Dibata ngukum kalak si bage. Tentu lit ka nge perpayona bagi si kataken i bas pustaka, kalak si erjabu itambahina kesusahenna. Melala nge perjabun si menyakitken. Tapi bagi nina Paulus, la perlu lit kesirangen, sebab memang pada dasarnya sakit gia perjabun e, ndauh kal nge lebih sakit adi lit perceraian. Tentu banci nge siidah ras sialami i bas geluhta enda, maka lit ka nge jabu si sikap, siakap natap-natapsa, morah ateta, bicara jadi ka bage i bas jabunta. Enda me si kataken i bas Matius 5 ayat 16, "Ersinalsalah min terangndu, teridah man kalak si deban." Terang artina teridah, janah i bas pengertin si deban e me erlayas. Janah si e jadi kesaksin man kalak si deban. Bagi perpulungen Korinti si arus teridah berbeda ras kalak si deban, tentu terangndu nina i jenda man si bersangkutan sendiri lebe enggo tergejap ia sendiri terang e i tengah-tengah jabuna. Erlayas jabuna jenari akibat selanjutna man kalak si deban. Geluh perjabun kalak Korinti harus jadi Berita Si Meriah man kalak si deban, janah teridah kualitas i tengah-tengah jabunta. I bas ogenta Maleaki 2 ayat 15, 16, enda me perentah Dibata si la banci ilanggar e me kerna perjabun. I bas jabu tetaplah Tuhan jadi sukut i bas perjabunta. Perbulangen la banci kejam nandangi ndeharana, janah nembeh kal ate Tuhan adi lit si ngulihken ndeharana. Sebab si imani Tuhan ka persadan kita duana, Dibata si enggo mpersadaken kita i tengah-tengah jabuna. I bas perjabun pasti ada cinta, lit kekelengen seh maka banci tumbuh kembang anak i tengah-tengah jabu. Enda me bukti cinta ras bukti pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah jabuta. I bas invokasiota pe ndai ituriken kerna kekelengen Tuhan nandangi manusia. Enda teridah arah kegeluhen Hosea. Tuhan desken perbulangen janah bangsa Israel enda selaku ndeharana. Selaku ndehara bangsa Israel enda la setia man Tuhan janah nembah man berhala-berhala bage pe erlua-lua. E maka reh Tuhan ngukum bangsa Israel enda sebab ia la setia. Tapi Tuhan dem kekelengen tetap icidahkenNa perkuatena man bangsana Israel sebab e bangsa pilihen Tuhan. E maka, kai makna si banci idatken kita arah Pekan Kebaktian Keluarga wari si peduaken enda? Si pemena jabu e sikerajangen Dibata. E maka, anggota jabu harus erkemalangen man Tuhan i tengah-tengah jabu. Ula lit terjadi perselingkuhen tah pe la setia. Si peduaken, perjabun dambaan setiap insan di dunia. Perjabun pe ikataken ikatan batin yang paling dekat. Perjabun seharusna tidak saling nokohi, la banci erlua-lua, janah perjabun Kristen la banci sirang ntah pe mempermainkan perkawinan sebab enggo ipasu-pasu Tuhan. Si peteluken, sura-sura Tuhan si petengahlah i bas jabunta. Sebab Ia si mimpin kita, e maka katakenlah bujur man Tuhan, sebab Ia me si mereken teman kegeluhen man banta. Si peempatken, melala kekurangen i bas jabu. Tapi kita harus saling melengkapi, kita harus saling mengerti, saling memaafken, seh maka jabunta banci lit kedamen. Sebab lit i je kekelengen Tuhan. E maka, selamat mempraktekken kinirsadan i bas jabu, sebab jabunta e me sikerajangen Tuhan. Enda me kata Dibata, Tuhan si masu-masu kita kerina ngawan perpulungen ras kita ertoto. Bapa si Surga, bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami. Arah kataNdu enda ningetken maka jabu kalak si erkiniteken e me jabu sikerajangen Dibata kap. E maka, selaku jabu sikerajangen Dibata, tetap kami ipersingetiNdu, gelahna kami pe tetap setia, ersada arih kami, Bapa, lit tetap sikeleng-kelengen, jadi palas i bas kami ndalani kegeluhen kami i tengah-tengah jabu kami. Enda me si arus ilakoken kami, idalanken kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Pasu-pasu kegeluhen kami, Bapa, sebab reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Tuhan si masu-masu kataNa, bage pe Tuhan si masu-masu kita kerina perpulungen.